Good afternoon, 47. Your target is currently at Thornbridge Manor to steal a painting by Cecil Bardu. It turns out he's quite the master of disguise. He's pretending to be a wildlife inspector and is equipped with a fake court order to search the premises for a stolen ghost orchid. The client has informed me there will be a bonus if you manage to procure the painting too. Good luck. Against Enn. Against Andri. Oleme taas Hitmani maailmas. Jah, me juba jookseme objekti juurde, selle Diana siin vahepeal veel jahus. See on elusive target number 3. See on esimene elusive target Hitman 3-es, sest eelmised olid, esimene oli siis Sapienzas, mis on Hitman 1 oma, teine oli seal Isle of Scale'i peal, mis oli Hitman 2 oma. Mm-hmm. Lõpuks ometi oleme siin, miks on siin veel? Okei. Lõpuks hakkame. Jah, jah. Nii, ühe sõnaga. See, mida me vaatame siin, on salvestus. Mina tean, kuidas see lõpeb. Jah, mina ei tea veel. Aga lugu on siis selles, et keegi tuleb varastab maali, jah? Keegi tahab jah maali varastada ja meie nii-öelda ülesanne on see ära hoida ja siis see maal ise pihta panna. Aha. Põhimõtteliselt. Aha. Siin ronisin siia selle Zachary toa rõdule, võtsin selle tüübi maha. Mõtlesin, et selle ülikonnaga on kõige lihtsam siin majas ringi jalutada. Kuigi nüüd on siin, või noh, selle elusive targeta ajal on siin üpriske palju neid enforcereid, ehk siis neid valge täpiga tüüpe. Okei. Okay. Küsimus sulle on see, et kuna see Hitman 3 maailm on mulle tegelikult hästi tuttav, sellepärast, et see lugu ja see keskkond mulle väga nagu meeldis. Et see, kui sa elusiivse sihtmärgi ajal siin maailmas oled, kas siis see lugu on ka siin kuidagi tegutsev või need samad tegelased on ka siin maailmas olemas või kuidas need nagu omavahel seotud on? Ma arvan, et siin praegu vaata, sa näed all seda teksti, see on ühe selle perepoja dialoog, mis läheb täpselt samamoodi, ta see nagu ikka liigub, on ju. Mm-hmm. Pärast me näeme, kuidas see elusive target räägib ühe teise pereliikmega, ehk siis seal on nagu mingid suksid variatsioone on, aga üldiselt see on nagu enam-vähem liiguvad nad ikkagi sama rada mööda. Okei. Okay. Nii, ma leidsin selle maali ülesse vahepeal muidu. Sa varastad enne ära siis, kui see õige varas jõuab tulla, jah? Okay. Ta ei saa midagi, mitte midagi, jääb pikkade näppudega. Üks asi, millest me ole saanud aru, mis ka filmides on vaata hästi põhiline, on see, et kui sul on nagu maal on, ja siis sa nagu noaga lõikad ta raamisest välja, et nagu, miks? See ei lõhuda raam. Jaa, aga raam ei ole väärtuslikki. Jaa, aga sa ju lõikad nii palju. Et noh, see mõte, kuidas sa vaata lõuendi külge tõmbad selle maali, see on see, et sa nagu ta nagu noh, lööd sinna külge ta, et sul osa maali on seal nagu lõuendi ääres veel. Aga osad inimesed ei ole teadlikud. Okei. Okay. Mm-hmm. See on kuidagi asja, mis mulle mingi iga erinevates kohtusest vastu on hakkanud käima. Sa varastad maali ja sa müüd inimesele, kes ei ole teadlik sellisest tehnikast. Aha, okei. Okay. Mm-hmm. Tabai. Smart. Smart thinking. Kas sa tead muidu, kus see varas pesitseb siin maailmas või? Ta alustas sealt, kus meie alustasime, ehk siis kasvuhoone juurest. Uurib sealt midagi. Tal on mingi ettekäänne, et ta otsib mingit orhideed ja siis on, et ta on mingist keskkonna inspektsioonist või mis iganes. See siin, mis me nüüd hakkame tegema, see on oluline osa, sellepärast, et ma nii-öelda testrunni käigus avastasin, kuhu ta läheb. Ja siin on võimalik siuke moment ka, et ta nagu kaob siit kaardilt ära. Nii et ma üritsin seda vältida ja olla ettevaatlik. Ta kaob kaardilt ära, mis mõttes? Ma ei tea, et ta põgeneb lõpuks. Okei. Okay. Aga, jah, aga ta tahab ühel hetkel ta tuleb siia ja siis paneb mingi teise kostüümi selga. Ja tahab nagu teise kohta minna, kuhu teda algselt ei lubata. Okei, okay. Ja siis seal, kui ta ei saa seda kostüümi selga panna, siis läheb ära lihtsalt või? Ei, siis kui ta kostüümi selga saab ja siis selle kuskil seal üleval korrusel, ma ei tea, kas siis kui tal maal käes või siis kui ta ei saa seda maali või midagi siukest.
hästi kaugel taustal näed, kas nad liiguvad ümber selle kasvuhoone. Nüüd me lähme sinna ligemale uurima. Okei. Okay. Kas see mingi filmi võtted samal ajal või? Seal perepilt tehakse. Okei. Okay, võin sulle pärast saata klikki hästi õnnestunud perepildi tegemisest. Seal olid mingisugused Arri filmilambid välja, siis ma mõtlesin, et kas mingid filmi võtted. Neil on hästi suur perekond, lihtsalt neil on vaja valgust palju. Neil on raha hästi palju, nagu ma saan aru, nii et... Seda ka, jah. Koodil on, Cody Haynes on siis selle sitmärgi nimi, tal on alati mingi tüüp seljad, aga nagu neil kõigil. Kõik on väga väärtuslikud ja väga olulised inimesed. See on vaja turvata. Ja siin korral on nagu selles mõttes, et see on selle perekonna turvamees, ehk siis ta nagu nii-öelda kahtlustab seda tüüpi ja jälgib, et ta kuskile ei läheks, kus ta ei tohi minna, nii et nii-öelda narratiivselt meigib see sentsi. Aga siis ta põhimõtteliselt aga ju kahtlustab sind, nii et tema saab ju kohe aru sinust. Jah, seda ka. Kahtlustab kõike. Ka üks on kahtlane. Nii, aga mis su lähenemine praegu nüüd olema saab? Praegu ma lihtsalt vaatlen. Nad peavad siin väikse vestluse. Räägivad lilledest, jah. Kummitus orhidee. Kui orhideede teemast me ei ole ka saanud aru, see on nagu lill, mis tegelikult ei näe just kõige ilusam välja, aga teda on nagu meeletult raske kasvatada ja ta on nagu hästi jonjakas. See peab mingi õhuniiskuse tase ja keskmine temperatuur öö peab läbi sama olema kogu aeg. Siis nad umbes hakkavad õitsema. Elu on palju lihtsam, kui sulle meeldivad või lilled. Jah, või siis sulle meeldib lille asemel sokolaadi süüa. Nüüd läheb tuppa põmpst. Kogu aeg toltneb järele. Kontrollib. Vaatab seljatagust. Ja ta teeb seda nagu silm nähtavalt, et selles mõttes, et ei ole seda, et ta nagu kuidagi varjaks ennast, et lihtsalt tongi järeldal kogu aeg kaks sammu ja... Eks siis sa pead mõlemad maha võtma või? Ei, see teine tüüp on ebaoluline. Sa saad temaks ka kehastada, kui sa väga tahad. Ma saan aru. Okei. Okay. Ja siis sa pead olema lihtsalt osav. Mäletage, kus ma nüüd lähen. See on hea üllatus endale ka. Kui oleks mõned päevad veel vaata salvestuse ja nüüd peale mölisemise vahele jätnud, sa oleksid kõik ära unustanud nii kuni. Siin relva sellel turval kukub vahel see relv sinna alla. Vahele jääb sinna ülesse, vahel mitte. Okei. Okay. Oleneb sellest suunast, kuhu ta kukub vist. Okei. Okay. Siin toas, kus ta nüüd jõuab, käib see üks pere tütardest. Mäleta, kas see on Rebecca või see teine. Aegajalt jalutame siis temal on nagu nii-öelda unikaalne dialoog selle sihtmärgiga. Okei. Okay. See ei olnud sinu jaoks Hitman 3 kõige paremaid maailmu, on ju? See mõttes? Et ma mõtlen, et nagu leveli mõttes, et sulle ju meeldis see Berliin kõige rohkem ja kas see oli sul number 2 või? Ei, see mõeldib mulle ka väga, jah. See on siuke hea, kompaktne, mõnus. Siin on vahel on nagu siuke, kuidas ma ütlen, ei ole nii stressi rohke kui teised levelid, sest siin ei ole esiteks kaameraid kuskil. Tähendab, et üks element on juba nagu siuke maha kriipsutatud, mille tõttu sa üle pead sa nagu vaevan või nagu muret tundma. Üks mu plaanidest, esialgne plaanidest, siis kui ma tegin seda nii-öelda test runni, see oli see, et selle koridori peal võtaksin tüübi maha. Nagu õigemini nagu kõigepealt pillaks mingi relva sinna, et siis see turva võtab selle üles ja läheb minema ja siis teisena nagu mürgitaks seda tüüpi selle emetic poisoniga, ehk siis see, mis ropsima jääb. Ropsi mürgiga, siis ta läks vetsu. Aga siis siin on selles koridoris on see teeni ja siis seal ukse taga on üks uus tüüp, mingi valvur. Ja siis see nõudis liiga palju tööd.
vaatan praegu, et ukse klaasi peegeldus näeb tegelikult väga hea välja. Et ta küll nagu ei peegelda midagi, aga samast ikkagi nagu jätab sellise nagu mingisuguse sügavuse sinna juurde. Ilusad väiksed detailid. Jätkuvalt neil on väga kena mootor. Kui töötab. Seda vist saab iga mootori kohta peaaegu öelda. Kui on töötav, siis on täitsa okei. Mis selline mängumootori nimi neil oli? Iga kui nad jalutavad seal, ma võin ju seda nagu natukene uurida. Varsti tahab ta ära minna sealt, aga mitte veel. Kas ta teeb omalt poolt ka tööd, et see turvamees seda nii palju ei jälitaks või? Kohe varsti jah. Okei. Mr. Higgins. Why are you looking for the orchid here at Thornbridge? Does mother know? Ja, küsimus. Your mother? I don't understand. Oh shit. Sinu ema naljad. Yeah, well. I suppose if you got in, you signed all the NDAs. Highly irregular request, as I have a court order, but the flower is very important. Glacier. Just for our nation, but on motor in the case. Yeah. Okay. And why do you think the flower is here? Ma tassin juba ütlema hakata, aga siis ma ei olnud kindel. Et valesti ka öelda. Nii, ja nüüd nad kaklevad sul oma vahel, jah. Ja nüüd nüüd suke väike sõnade vahetus. Kas olis orhidee on üle 100 aasta vana või? Äkki see sort. Okei. Ja ma üldse ei imestaks, kui mingi orhidee ka üle 100 aasta vana on, siis ta on umbes, elabki nagu hästi kindlates tingimustes ja siis mitte nagu, et no lill ise on väärt see, kui palju sa oled raha maksnud sellest, et see lill 100 aasta jooksul elus oleks. Nii, siin minu mõttekäik on see, et ma üritan selle tüübi pilgualt ära olla, aga ootan seda, et see tüüp, see teine sihtmärk tahaks hakata uude kohta minema. Patrick! Sükkas suurt maja võib päris tüütu koristada olla. Õnneks neil on teenijad, neil on raha. Tõsi. Jah, üldse ei viitsiks. Ma mõtlen ka, et juba 50 ruudun on tüütu, vaata. Siin ma arvan, et see... Koristamine üldse on. Elutuba ise on juba mingisugune 150 ruutuna. See olla mingi ise puhastuv maja. Ma arvan, et me jõuame varsti sinna. Näe, tüütab kööki minna. Aftermath, jah. Aftermath kindlasti. Aga kas just legal? Mõnus nunna pilt on seina peal. Kas see oli? Vasakul, seal ukse juures oli kohe. Sa saad ju vaadata sinna, aga sa ei saa ju. Oi, ma kohe viskan pilgu peale, jah. Kirjunnud õigele poole. Tean, et ainult silme ees on mingi maal. Näe, et nagu kumbagi häält ei ole kosta, aga ühe subtiitrit tulevad. Isemad mitte. Hästi teetud. Hallo. Noh, tule tuppa. Tule tuppa. Näe, nunna pilt oli sinna peal kenasti. Ja lännu. See tüüp lahkus elust. Näe, kena. Aga... Edukas või? Vaja välja jõuda. Jaa, edukas tegelikult jah. Siin selle viimase meetri peal ei läinud midagi sassi. Seega see on esimene Silent Assassin Elusive Target sel hooajal. Aga palju õnne, Sten, eduka missiooni puhul ja maailm on varastatud ja kõik on tehtud. Ma tänan. Kui suure... See oli nüüd... Nii? See oli nüüd PlayStationi peal, ma tegin Xboxi peal hiljem täpselt samamoodi.
ja seal läks natuke rohkem aega miskipärast. Okei. Okay. Ma tegin kaks korda elusive Silent Assassini peale. Kui tihti need elusiivsed sihtmärgid üldse tulevad? Ma ei tea, mingi korra kuusa. Okei. Okay. Aga Pes. Siis näeme järgmine video. Tšau!